vie des chambres. Les chambres qu'on croirait d'inanimés décors, apparat de silence aux étoffes inertes, ont cependant une âme, une vie aussi certes, une voix close aux influences du dehors qui répand leurs pensées en halo de sourdine. Les unes, faces de joie, un air de nonchaleur, d'autres, le résigné sourire d'un parloir qui fit vœu de blancheur chez les visitandines. D'autres encore, grand deuil des trahisons d'un cœur, mouillant les bibelots de larmes volatiles. Chambres qui sont tantôt bonnes comme une sœur, puis accueillent tantôt avec des yeux hostiles, quand on trouble leur rêve au fil nu du miroir, leur rêve de filer au miroir d'eau dormante. Elles ont une vie étrange qui s'augmente, des souvenirs que les vieux portraits dans le soir à leur front de filis en guirlandes fanées vont effeuillant dans le miroir languissamment, souvenirs presque plus roses d'autres années. Chambres pleines de songes, elles vivent vraiment en des rêves plus beaux que la vie ambiante, grandissant toutes choses aux symboles, voyant dans chaque rideau pâle une communiante, au falbala de mousseline s'éployant, qui communie au bord des vitres de la lune, et voyant dans le lustre une âme de cristal qui crispe au moindre heure ses branches une à une, sensitive de verre à qui le bruit fait mal. Chambre pleine de songes et qui, visionnaires, parmi leur rangement strict et méticuleux, prennent les grands fauteuils pour des vieillards frileux, en cercle dans la chambre et valétudinaire. Douceur d'associer notre âme à cette vie des chambres qui du moins sont bonnes à nos maux. Car pour nous consoler, il ne faut pas des mots, et leur silence au linge frais nous lénifie, tel un malade entrant dans un lit rafraîchi. Ah, qu'on nous recajole, ah, quel mal à nos morts, et cet immense ennui que rien n'aura fléchi, et ce mal à notre âme en exil. Mais les chambres sont accueillantes, sont des mers sachant bien le cœur de notre cœur et jusqu'à la nuance. Elles ont des douceurs et des baumes, combien consolantes est leur paix dont l'âme s'influence, et qu'elle soudain oublie tout, quel réconfort, quand le vague soupir des choses nous y berce, respiration lente et qui, rythmique en dehors, comme un bruit d'eau ou de jardin sous une averse. Ouais, c'est doux. C'est la chambre. Un tout port relégué où mon rêve, lassé de tendre au vent ses voiles, dans le miroir tranquille et pâle s'écarguait. Là, sans plus espérer des sillages d'étoiles et des départs vers des îles, mon rêve dort dans le profond miroir, comme en un canal mort. Et faut-il désirer un coup de vent qui chasse en pleine mer, cette âme à l'encre dans la glace? Mon âme, tout ce long et triste après-midi, a souffert de la mort d'un bouquet imminente.
Il était, loin de moi, dans la chambre étonnante, où ma peur l'éloigna, déjà presque engourdie. Bouquet dépérissant de fleurs qu'on croyait sauves, encore pour tout un jour dans la pitié de l'eau. Gloxinia de neige avec des galons mauves, Bouquet qui dans la chambre éteignait son halo, et se désargentait en ce soir de dimanche. Mon âme, tu souffris, tu t'ingénias à voir ta vie aussi fanée qui se penche, agoniser avec sitôt Gloxinia. Or, me cherchant moi-même en cette analogie, j'ai passé cette fin de journée à maigrir par le spectacle vain et la psychologie douloureuse des fleurs pâles qui vont mourir. Triste vase, hôpital, fort d'alcôve de verre, un peu de vent par la fenêtre ouverte, air, mais qui les fait mourir plus vite, en spasme doux, les pauvres fleurs dans l'eau veine, qui sont stysiques, répandant, comme de brusques accès de tout, leur corolle sur les tapis mélancoliques. Douceur, mourir ainsi sans heurts, comme on s'endort, car les fleurs ne sont pas tristes devant la mort, et disparaître avec ce calme crépuscule qui d'un jaune rayon à peine s'acidule. Le miroir et l'amour, l'âme sœur de la chambre, autour d'elle, le lustre en fleurs, les beuils vieux, la statuette au dos de bronze qui se cambre, se réfléchit en un hymen silencieux. Car l'amour, n'est-ce pas n'être plus seul et n'est-ce pas se doubler par un autre meilleur que soi? Dans la chambre se double au fond du miroir, quoi, avec un renouveau de songe et de jeunesse. Les choses pourtant entre le cadre d'or ont un air de souffrir de leur vie inactive. Le miroir qui les aime a borné leur essor en un recul de vie exiguë et captive. Et l'amour absorbant et profond du miroir attriste d'infini la chambre qui se doute d'un désaccord entre eux aux approches du soir, sentant que le miroir ne la contient pas toute. Dans l'angle obscur de la chambre, le piano songe, attendant des mains pâles de fiancés, de qui les doigts sont sans reproche et sans anneau, des mains douces par qui sa douleur soit pensée, et qui rompent un peu son abandon de veuve, car il refrémirait sous des mains élargies, puisqu'en lui dort encore l'espoir d'un bonheur neuf. Après tant de silence, après tant d'élégie, que le deuil de l'ébène enferma si longtemps, quelle ivresse aussi, par un soir doux de printemps, quelque vierge attirée à sa mélancolie, ressuscitait de lui tous les rythmes latents, gerbe de les blessés que son jeu l'endélie, au pâle du clavier son geste musé, rafraîchi comme ayant joué dans une eau claire, ferait surgir un blanc cortège apprivoisé, signe vêtu de clair de lune en scapulaire, signe de Lohengrin dans l'ivoire nageant. Hélas, le piano reste seul et morose, et défaille d'ennui par ce soir affligeant, où dans la chambre meurt une suprême rose. La nuit tombe, le vent fraîchit, nul n'est venu, et, résigné parmi cette ombre qui le noie,
Il refoule dans le clavier désormais nu les possibilités de musique et de joie. Des vitrages de tulle en fleurs et de guipures pendent sur les carreaux en un blanc nonchalant. On y voit des bouquets comme des découpures adhérant sur le vitre ouvert de noir. Mais le tulle est si loin encore qu'il les effleure et ne s'y mêle pas en vivant à côté. Les blancheurs des rideaux n'étant au fond qu'un leurre qui laisse au carreau froid toute leur nudité. Et leurs frimas figés, fleurs artificielles, ne font pas oublier aux vitres d'autres soirs où de réelles fleurs naissent des carreaux noirs, des fleurs que la gelée élabore et nielle. Au lieu de ce grésil de linge mensonger, songe de fleurs qui ne leur est plus étranger, blancheur où leur cristal se sent brusquement vivre, ramages incrustés dans le verre et brodés sur les carreaux qui s'en sont tout enguirlandés, rideaux incorporés en dentelle de givre. L'obscurité dans les chambres le soir est une irréconciliable apporteuse de crainte. En deuil, s'habillant d'ombre et de linge de lune, elle inquiète. Elle a des filines étreintes, comme une eau des canaux traîtres où l'on se noie. L'obscurité, c'est la tueuse de la joie, que dépérit, bouquet de roses transitoires, quand il y verse un peu de ses fioles noires. L'obscurité s'installe avec le crépuscule. Elle descend dans l'âme aussi qui s'enténèbre. Sur le miroir heureux tombe un crêpe et funèbre. La clarté, territon, est blessée et recule vers la fenêtre où s'offre un linceul de dentelle. L'ombre est un poison noir d'une douceur mortelle. Et voici qu'on frémit d'on ne sait quoi. C'est l'heure où le vol libéré des âmes nous effleure. Ah, quel trouble! Et les peurs dominatrices dans les rideaux d'île agitant des fantômes. Et ces sèches du linge aux sensuels arômes. Et les lampes, là-bas, rouvrant leurs cicatrices, qui vont recommencer à faire saigner l'ombre. Mais l'ombre se défend contre les lampes frêles, épaississant dans les angles sa force sombre. On écoute les moucherons griller leurs ailes, et l'on soupçonne à voir mourir les bestioles, que c'est l'obscurité qui se venge ainsi d'elle, pour avoir aimé mieux que ces noires fioles, le soleil qui revit dans les lampes fidèles. Chaque rêve, les soirs de rêve qu'on formule, a l'air de s'évader de nous languissonnants et de traîner par la chambre comme une bulle, portant la part d'azur au fond de nous dormants. Globe fragile, or et bleu, boule de verre, tout le luxe clair de la chambre est miré. L'une suit l'autre, l'une est vacillante, elle erre avec une lenteur de flocons expirés. D'autres rôdent d'un air perdu de somnambule, ayant peur des rideaux, ayant peur du plafond,
écarté un peu, c'est la mort. Et le vent. La chambre fait silence et jongle avec ses bulles. Or le miroir cruel les attire. Voici qu'elles virent dans l'air vers la clarté du piège, croyant l'espace libre en ce cadre transi dont le leur recule un chemin qui s'abrège. Mais toutes, arrivant près du miroir blafard, en leur illusion voyaient une fenêtre ouverte à l'infini, sur l'infini peut-être, y sent éclater leur cristal plein de phare. Symbole de la fuite éparse de nos rêves, qui vont vite ou mourir au fond des glaces brèves. Quand le soir est tombé dans la chambre quiète, mélancoliquement, seul le lustre émiotte son brunet contenté dans le silence clos. Lustre toujours vibrant comme un arbre d'écho, lustre au calice fin en verre de Venise, où la douleur de la poussière s'éternise, mais en gémissement qu'à peine on remarqua, grêle comme un chagrin lointain d'harmonica. C'est une panoplie au cliquetis de verre, où l'on entend le bruit blessé qui persévère. C'est un grand reliquaire à l'aspect végétal, où d'invisibles pleurs captifs dans le cristal, roulant sont mouillés parmi les pendologues. Lustre, fontaine blanche aux givres équivoques. Lustre, jet d'eau gelée, mais où l'eau souffre encore. Ce lustre, c'est mon cœur visible en ce décor, qui frissonne en sourdine et sans cesse s'afflige. Jet d'eau fleur de lysée dont la plainte se fige. Les chambres vraiment sont de vieilles gens, sachant des secrets, sachant des histoires. Ah, quels confidents toujours indulgents, qu'elles ont cachés dans les vitres noires, qu'elles ont cachés au fond des miroirs. Leur chute lente est encore en fuite et se continue à travers les soirs, chute de secrets dont nul ne s'ébruite. Mes chambres vraiment sont de bons vieillards, et ce sont aussi de bonnes aïeules. Eux rêvent tout bas d'anciens départs. Elles prennent peur quand elles sont seules, tristes pour jamais d'avoir vu mourir. Voilà la douleur toujours actuelle, la douleur humaine et contre laquelle les chambres en deuil n'ont pu s'aguerrir. Se remémore encore la minute où jadis tes larmes, à la fin du soir, s'envola soudain dans l'air du miroir, et depuis ce temps il poursuit sa chute. Dans les chambres, comme ils parlent, les vieux portraits, dont la bouche a gardé des roses d'azalée, comme ils parlent tout bas, malgré leurs yeux distraits, qui regardent au loin des choses en allée. Ils parlent dans le soir d'un air avertisseur, ils disent d'être doux et d'être bénévoles. Ils ont des mots ouatés et blancs de confesseurs, des mots tels qu'on en lit au long des banderoles, peintes dans les missels, aux lèvres des élus. Ils parlent lentement, avec des voix si nulles, voix comme en rêve, voix en conciliabule, s'appareillant avec leurs yeux irrésolus. Voix dans l'absence, voix triste qui semble veuve, voix dans l'éloignement et qu'on dirait venir,
d'au-delà des jardins et d'au-delà des fleuves. Ah, c'est voir des portraits quand le jour va finir. Portraits d'aïeuls ingénus que nous aimons un peu sans les avoir connus. Portraits anciens, portraits d'il y a si longtemps, avec qui nous causions souvent dans le silence, quand l'ombre s'épandait en noir tulle flottant. Posthumes entretiens où l'âme se fiance, tel l'aïeul surtout en blanc déshabillé, de linge suranné dont le fichu se croise, qui souriait, la bouche encore un peu narquoise, mais dès qu'il le sourire avait l'air effeuillé. Quand on rentre chez soi, délivré de la rue, au fin d'automne ou gris cendré, le soir descend, avec une langueur qu'il n'a pas encore eue. La chambre vous accueille alors tel qu'un absent. Un absent cher, depuis longtemps séparé d'elle, dont le visage aimé dormait dans le miroir. Ô chambre délaissée, ô chambre maternelle, qui, toute seule, eut des tristesses de parloir. Mais pour l'enfant prodigue, elle n'a que louange. L'ombre remis au long des murs silencieux, c'est le soir nouveau-né qui bouge dans ses langes. Les lampes doucement s'ouvrent comme des yeux, comme les yeux de la chambre, pleins de reproches, pour celui qui cherche à dehors un bonheur vain. Et les plis des rideaux, qu'un frisson l'en rapproche, semblent parler entre eux de l'absent qui rêve. La chambre fait écueil, et le miroir lucide, pour l'absent qui s'y mire, est soudain devenu son portrait, grâce à quoi lui-même il élucide tant de choses sur son visage mieux connu, des choses de son âme obscure qui s'avèrent. Dans ce visage la dérive où transparaît son identité vraie au fil nu du portrait, pastel qui dort dans le miroir comme sous verre. Dans l'air fraîchi, venant d'où, d'éclose comment. Vers moi, par la fenêtre ouverte, une musique déferle petite vague si tristement. Elle me fait alors un mal presque physique, confuse comme un songe. Est-ce d'un piano? Est-ce d'un violon méconnu qui s'afflige, ou d'une voix humaine en élan comme une eau, d'un jet d'eau qui s'effeuille en larmes sur sa tige? Ah, la musique triste en route dans le soir, qui voyage en fumée, en ruban, qui signe en forme de ruisseau pauvre dans l'ombre nue, et trace de muets signes sur le ciel noir, où l'on peut suivre et lire un peu sa destinée, dont les lignes du son tracent la preuve innée, qui romancier éparse, oracle instrumental, puis s'embrouille dans l'air la musique en partance, éteignant peu à peu ces plaintes de cristal qu'on s'obstine à poursuivre aux confins du silence. Songeur, dans de beaux rêves t'absorbant, la pendule, à l'heure au sol tu médites, t'afflige avec ces bruits froids, stalactites, du temps qui s'égoutte et pleure en tombant. Petit tunnel qui filtre en petites chutes, et soudain se glace aux parois du cœur. Et cela produit toute une langueur, l'émiettement de l'heure en minutes,
collier monotone et désenfilé, de qui chaque perle est pareille et noire, roulant parmi la chambre sans mémoire, piqûre du temps, tic-tac, faufilé. Ah, qu'elle s'arrête un peu, la pendule. Toujours l'araignée invisible court dans le grand silence avec un bruit sourd. Et ce qu'elle mord, il nous inocule. La peur que demain soit comme aujourd'hui, que l'heure jamais ne sonne autre chose. Un destin réglé dans la chambre close, un peu plus de sable au désir d'ennui. On aura beau s'abstraire de calme maison, couvrir les murs de bon silence aux parlegances, elle vient impérieuse, habile aux manigances, à des tapotements de doigts sur les cloisons. Dans des chambres sans bruit, on aura beau s'enclore, on aura beau vouloir, comme je le voulais, que le miroir pensif soit de nacre incolore, un peu de clarté filtre à travers les volets. Et l'on entend toujours la plainte de la vie, car, malgré notre vue d'exil, nous créons une âme solidaire et qui s'identifie avec les rues en pleurs dans les accordéons. Et peut-on empêcher ces vitres sous la pluie d'être comme un visage exsangue, couronné par des épines d'eau que le vent obstiné tresse parmi le verre en pleurs que nul n'essuie? Vitres pâles, sur qui les rideaux s'échancrant sont cause que toujours la vie est regardée. Vitres, cloisons lucides et transparents écrans, où le pli est encore de la douleur dardée. Vitres frêles, toujours complices du devoir, ou même la musique, au loin, qui persévère, se blesse en traversant le mensonge du verre, et m'apporte sanglant ses rythmes presque morts. Et si la vie encore par les carreaux m'obsède, car toutes les douleurs sans nom qu'on oubliait, les cloches, le feuillage, éternel inquiet, la pluie, et jusqu'au cri d'une fleur qui décède, tout cela qui gémit parmi le soir tombé, attire mon esprit dans les vitres, du piège, où les larmes, l'éclat, les rayons morts, la neige, se mêlent dans le verre à l'azur absorbé. Les chambres, dans le soir, meurent réellement. Les persiennes sont des paupières se fermant, sur les yeux des carreaux pâles où tout se brouille. Chaque fauteuil est un prêtre qui s'agenouille pour l'entrée en surplis d'une extrême onction. Le pendule divide avec monotonie les instants brefs de son rosaire d'agonie, et la glace encore claire offre une assomption où l'on devine, au fond de l'ombre, un envol d'âme, quotidienne détresse, âme blanche du jour qui nous quitte et nous laisse orphelins dans sa flamme. Car chaque soir cette douleur est de retour, de la mort du soleil en adieu sur nos tempes et de l'obscurité de crêpes sur nos mœurs. Nos chambres en grand deuil et jusqu'à lendemain, nous consolons nos yeux avec du clair de lampe.